An-dè tha an tidsear dannsa agam a' dol a theagasg ceumannan ùra dhomh airson aon de na dannsaichean as fheàrr leam, dannsa a' chlaidheimh. Ok, deiseil. Còig, sia, seachd, ochd. Aon beat, dhà beat. 'S e seann dannsa a th' ann a bhiodh iad a' dèanamh ann am blàran, agus 's e còrr a bha ann nan cuireadh tu crìoch air an dannsa gun a bhith a' bualadh na claidheamhan. Deiseil, go. Ann an eachdraidh, bhiodh na claidheamhan air a bhith gu math geur. Mar sin, bha e tòrr nas cunnartaiche. Tha e ro faisg. Chan eil iad geur a-nis idir, agus tha e tòrr nas sàbhailte. And that one to do a corner. Na cheum, yeah. Deiseil? Wait, so It'll make sense. Very well, very well. We'll start dancing it slowly, it will make sense. Wait, so, do-do-do. No, you've done them in the wrong box. Do-do. Right, stop. You keep wanting to go over there. Everything, even in your corner beats, your body has to stay there. Okay, you're not allowed to be here or here. You've got to stay there. So, do-do, do-do. Am faod mi dèanamh a h-uile càil ri chèile a-nis? Faodaidh. Ok. Deiseil? Slaodach. Yeah. Bidh mi a' gabhail pàirt ann am farpais mhòr agus bu chaomh leam a' chiad àite fhaighinn ann an dannsa a' chlaidheimh. Finish.